Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los tham zaj neej neeg muaj lub npe hu ua hais tias Nyab Hmoob Dawb lub kua muag part 2. Part 2 no nws kuj tau ntxiv mus li no. Kuv ces mus zaum tom ib tog kev quaj quaj pom muag nti, tsis paub xyov yuav mus rau qhov twg. Kuv zaum zaum lub hnub twb poob rau tim npoo ntuj pib tsaus ntuj lawm tiag. Thaum ntawd kuv xav mus xav los kuv thiaj li nco dheev hais tias peb tseem tshuav ib tug dab laug uas kuj tsis tau tuaj rau teb chaws Amelikas thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li nqa kuv hnab khaub ncaws, kuv thiaj li maj mam taug kev mus rau pem lawv lub tsev. Cov phooj ywg, kuv mus mas kuv xav mus xav los tsis pom qab hais tias mus txog yuav hais li cas rau lawv thiaj li zoo. Tu siab kawg nkaus li os. Yus muaj niam muaj txiv, tab sis thaum lub sij hawm ntawd mas lub ntuj tsaus ntuj nti, zoo nkaus li tsuas muaj yus ib leeg nyob hauv lub ntiaj teb lawm xwb. Thaum kuv mus txog pem niam dab laug nkawd lub tsev ces kuv thiaj li khob lub qhov rooj. Niam dab laug thiaj li los qhib. Thaum nws qhib tau lub qhov rooj lawm, kuv pom hais tias lawv cov niam tub tseem tab tom noj hmo. Thaum ntawd niam dab laug thiaj li hais rau kuv hais tias, Koj tuaj los ua cas tsis pom vauv nrog koj tuaj? Thaum nws nug kuv li ntawd ces kuv cheem tsis tau kuv lub kua muag, kuv cia li quaj pos muag nti. Thaum ntawd lawv ntsia ntsia kuv ces lawv yeej paub hais tias tej zaum muaj teeb meem dab tsi lawm. Niam dab laug thiaj hais tias kom tsis txhob quaj, tsij los nrog lawv noj hmo. Noj hmo tag muaj dab tsi mam li tham rau dab laug nkawd. Yog li ntawd kuv thiaj li lam mus zaum saum lub rooj, tab sis kuv yeej tsis qab los noj mov. Kuv lam taum taum ob peb diav, ces sawv daws noj tag, peb muab cov tais diav ntsaig tag mus cia, peb thiaj li los zaum sib tham. Thaum peb los zaum sib tham lawm, dab laug thiaj li nug hais tias kom kuv piav zoo zoo seb muaj teeb meem dab tsi. Thaum ntawd kuv thiaj li piav txhua yam thaum pib los txog rau thaum kawg, tawm cov teeb meem thiab kuv lub neej. Kuv qhia rau dab laug hais tias tej lus no kuv yeej tsis tau tham rau kuv niam thiab kuv txiv, vim kuv tsis xav kom kuv niam thiab kuv txiv tag txoj kev cia siab rau kuv lub neej. Tsis tas li ntawd los kuv kuj txaj txaj muag kawg nkaus, vim hais tias kuv los tau lub neej tsis raws li siab xav. Thaum ntawd dab laug thiaj hais rau kuv hais tias, Me muam, koj tsis txhob nyuaj siab, koj twb tuaj txog lawm. Tag kis kaj ntug kuv mam li mus nrhiav neeg tso xov rau koj niam pog thiab txiv yawg lawv. Koj kuj tsis yog ib tug tsiaj, koj yog ib tug neeg. Yog thaum lawv tuaj coj koj, lawv twb paub tuaj coj koj. Thaum lawv tsis yuav koj, lawv yuav tsum paub rov qab xa koj tuaj rau peb. Thaum ntawd ces niam dab laug thiaj li mus kho tau ib lub lav rau kuv nrog nkawd tus ntxhais pw. Pw hmo ntawd mas pw tsis tsaug zog li os cov phooj ywg. Tu siab kawg nkaus li os. Tag kis kaj ntug kiag xwb ces kuv sawv los pab niam dab laug lawv ua tshais. Ua tshais tag peb noj mov tag ces dab laug thiaj li mus thov tau ob tug txiv ntxawm tuaj txog. Dab laug thiaj piav tej teeb meem no rau ob tug txiv ntxawm ntawd tag ces nkawd thiaj li mus xa xov rau niam pog thiab txiv yawg lawm. Nkawd mus mus ib tsam nkawd rov qab los txog, nkawd hais rau dab laug hais tias hauj lwm tsis tiav. Dab laug thiaj nug hais tias yog vim li cas. Thaum ntawd nkawd thiaj li los piav hais tias thaum nkawd mus txog pem niam pog thiab txiv yawg lawv lub tsev, kuj tsis pom txiv yawg lawm. Nkawd nug hais tias txiv yawg mus rau qhov twg lawm. Niam pog ces chim chim tsis xav teb ua ntsej muag dub nciab, tsuas hais ib los hais tias muaj teeb meem lawm. Thaum niam pog hais li ntawd ces nkawd tsis pom qab ua li cas, tab sis muaj neeg tuaj ntsauv lawv coob coob kawg nkaus li. Thaum ntawd niam pog lawv ib tug kwv tij thiaj li sawv tsees los hais rau nkawd hais tias, Neb tsis paub tab sis tas npuaj nplog nyuam qhuav tuaj ntes txiv yawg mus lawm. Nkawd thiaj li nug hais tias yog vim li cas ho ntes. Tus kwv tij ntawd thiaj li tham hais tias twb yog vim tsis pom kuv thiab kuv tus txiv wb mus nqa daim pib npav li cov lus cog tseg. Tsis tas li ntawd xwb los ua ntej ntawd thaum kuv mus nqa daim pib npav, txiv yawg twb tuaj ua teeb meem me ntsis pem hoob kas rau lawv lawm. Yog li ntawd hnub no tsis pom wb mus nqa pib npav, lawv thiaj li tuaj nrhiav kuv thiab kuv tus txiv rau pem txiv yawg lawv tsev. Thaum tuaj txog lawv nug txiv yawg hais tias, kuv thiab kuv tus txiv mus rau qhov twg lawm. Txiv yawg tseem tsis kam qhia hais tias seb kuv tus txiv mus rau qhov twg lawm. Yog li ntawd Thaib thiaj li muab txiv yawg ntes mus kaw lawm. Thaum nkawd tham li ntawd rau dab laug peb ces peb yeej ntseeg hais tias tej zaum tej lus ntawd yeej muaj tseeb. Vim rau qhov lub sij hawm ntawd mas lawv ua nruj nruj kawg nkaus li. Yog koj muaj npe tawm tuaj es koj tsis ua li cov lus cog tseg, ces Thaib yeej tuaj ntes yus xwb. Qhov ntawd mas nws yeej muaj tshwm sim rau ntau ntau tsev neeg lawm. Thaum zoo li ntawd lawm ces dab laug thiaj li hais rau ob tug kwv tij ntawd hais tias kom nkawd rov qab mus tsev, ua tsaug uas nkawd tseem pab ua lub luag hauj lwm no thiab. Tab sis txiv yawg los kuj raug kaw lawm, kuv tus txiv los kuj tsis pom xyov nws mus nyob nws qhov twg lawm thiab. Ob peb hnub tom ntej yog ho pom kuv tus txiv tshwm los thiab txiv yawg ho tawm pem nkuaj los, es muaj lus dab tsi los peb mam rov qab sib tham. Yog li ntawd ob tug kwv tij thiaj li mus tsev lawm. Peb nyob hnub ntawd ib hnub, tag kis sawv ntxov kuj sawv los ua tshais, nyob nyob twb yuav tsaus ntuj. Thaum ntawd ces kuv yeej tsis xav txog qhov hais tias kuv yuav tau tuaj teb chaws Amelikas li lawm, vim rau qhov muaj cov teeb meem ntawd. Yog li ntawd thaum yuav tsaus ntuj ces dab laug tus ntxhais thiab nws cov phooj ywg lawv hais rau kuv hais tias lawv yuav mus da dej seb kuv puas nrog lawv pais. Yog li ntawd kuv thiaj li sau khaub ncaws nrog lawv mus da dej. Lub sij hawm ntawd mas peb tsis muaj dej nyob hauv tsev, koj yeej tau mus da nraum zoov, mus da pem cov hub xwb. Yog li ntawd peb thiaj li sawv daws sau khaub ncaws mus txog ntawm cov hub nyob ze ze ntawm dab laug nkawd lub tsev. Peb tseem tab tom sawv daws da dej zom zaws, ua cas kuv ntsia rau pem hauv ntej na ho pom kuv tus txiv lawv ib tug kwv tij khiav ceev ceev tuaj rau pem dab laug lub tsev. Thaum nws tuaj txog ntawd nws pom hais tias peb da dej ntawm cov hub ze ze ntawm lub tsev, nws pom kuv thiab, yog li ntawd nws thiaj li ncaj qha los rau pem kuv. Thaum nws los txog ces nws hais rau kuv hais tias, Nyab, muaj teeb meem loj heev lawm, koj yuav tsum tau nrog kuv pais. Thaum ntawd kuv thiaj li nug nws hais tias, Teeb meem dab tsi os? Nws thiaj li piav rau kuv hais tias, Lawv twb muab koj txiv yawg ntes tag lawm, tab sis lawv nrhiav nrhiav tub kawg nkaus li. Nyuam qhuav puag ta no tub tseem tawm mus rau pem tshav npas, na has cov tas npluaj nplog lawv tuaj pom tub ces lawv cia li muab tub ntes mus lawm thiab. Ntshe tam sim no ces tsuas muaj koj ib leeg thiaj mus tso tau nkawd lawm xwb. Peb cov kwv tij no ces yeej hais tsis tau dab tsi li. Thaum tus kwv tij no hais li no rau kuv, kuv ces cia li tsis pom qab yuav xav li cas. Kuv tseem zaum ntawd xav mus xav los hais tias yuav ua li cas thiaj li zoo. Tus kwv tij cia li tsa kiag lub suab hais rau kuv hais tias, Nyab, koj tsis txhob xav ntau ntau, peb yeej paub hais tias lawv ua txhaum rau koj lawm, koj yeej tsis yog tus txhaum. Koj yeej rau rau siab los khwv, koj yeej hlub lawv thiab koj yeej yog ib tug neeg nquag. Tej teeb meem no ces yog tim lawv xwb. Peb hais lawv tsis mloog lawv tsis ntseeg, tam sim no teeb meem thiaj li los txog txij no lawm. Yog koj tus ua nyab koj tsis mus pab ces xyov peb yuav ua li cas. Thaum tus kwv tij hais li ntawd rau kuv lawm ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias kom nws tos kuv mus hloov khaub ncaws tso. Kuv thiaj li nqa kuv cov khaub ncaws mus hloov tsuag tsuag tag, kuv tawm tuaj ces tus kwv tij wb thiaj li mus nram nroos rau pem tsev tas npluaj. Thaum wb mus txog, kuv tus txiv thiab txiv yawg kuj raug kaw rau hauv. Kuv ces yus ruam ruam yus pom li ntawd ces yus lub siab cia li muag muag. Kuv kuj xav mus xav los xav tsis tag, kuv kuj tu siab kawg thaum kuv pom nkawd nyob hauv. Yog li ntawd kuv thiaj li mus hais rau cov tas npluaj Thaib hais tias thov kom lawv tso kuv tus txiv thiab txiv yawg tawm es kuv thiab kuv tus txiv wb mam li zoo siab mus rau teb chaws Amelikas li tej lus cog tseg thiab tej ntaub ntawv uas tau ua muaj. Thaum ntawd ces Thaib thiaj li mus nrog kuv tus txiv tham. Kuv tus txiv los hais ib yam thiab, ces lawv thiaj li muab txiv yawg thiab kuv tus txiv tso tawm los lawm. Thaum peb tawm los, kuv tus txiv thiab txiv yawg mas tsis hais ib lo lus kiag li. Peb taug ko taw los, kuv xav mus xav los hais tias kuv yuav mus pem dab laug nkawd los xyov kuv yuav ua li cas. Kuv tseem xav xav na has tus kwv tij ntawd cia li hais tias, Nyab, koj txhob rov qab mus rau pem dab laug lawm, koj yuav tsum nrog tub mus tsev. Tag kis neb twb yuav sawv ntxov ntxov mus nqa cov pib npav, teeb meem thiaj li tsis muaj. Yog koj tseem pais lawm thiab es neb tsis mus nqa pib npav ces tej zaum teeb meem tseem yuav loj tshaj tuaj los tsis paub. Thaum nws hais li ntawd rau kuv tag ces nws thiaj li tig mus rau kuv tus txiv thiab txiv yawg. Nws thiaj li muab kuv tus txiv cem cem, nws hais tias, hais lus thiab ua cas cia li tsis hais ib lo lus li? Teeb meem twb yog yus tsim muaj, tam sim no yus yuav tsum los lees yus lub txim, yuav tsum hais thov txim rau yus tus poj niam, hais tias kom nws rov qab nrog yus mus tsev. Yog koj tsis ua li ntawd, koj tseem tawv ntau thiab, ces peb cov kwv tij pab tsis tau koj lawm nawb. Twb yog tus nyab no nws tseem hluas hluas tsis tau muaj hnub nyoog, thiab nws xav xav ua lub neej kawg nkaus li, nws thiaj li kam tuaj tso nej. Yog lwm tus ces ntshe lawv twb tsis quav ntsej lawm. Thaum nws hais li ntawd rau kuv tus txiv tag ces kuv tus txiv thiaj li ua txuj hais rau kuv hais tias, nrog kuv mus tsev los mas. Thaum nws hais li ntawd tag ces kuv muab xav mus xav los, kuv kuj xav hais tias tsis pais los tsam ib pliag muaj teeb meem. Kuv twb lees rau Thaib tag lawm hais tias tag kis kuv tus txiv wb yuav mus nqa cov pib npav. Yog li ntawd kuv ua tsis tau tes ces kuv thiaj li nrog kuv tus txiv thiab txiv yawg nkawd rov qab mus rau pem lawv lub tsev lawm. Tag kis kuv tus txiv wb thiaj li sawv ntxov ntxov los noj tshais tag, ces wb thiaj li taug kev mus rau pem Thaib lub hoob kas mus nqa wb cov pib npav. Thaum wb nqa tau pib npav tag ces tsib hnub tom qab xwb wb cia li caij npav mus rau Phaj Nab Nib Khon. Phaj Nab Nib Khon no ces yog qhov chaw uas yus mus so ib ntus ua ntej yus mam caij nyob hoom tuaj rau teb chaws Amelikas. Thaum wb nce npav mus rau Phaj Nab Nib Khon, kuv lub siab kuj kaj zog. Kuv xav rau kuv tus kheej hais tias tej zaum zaum no wb yuav mus deb, tas niam pog thiab txiv yawg nkawd ces tej lus dag, tej lus iab liam thiab tej lus niaj hnub ntxias kuv tus txiv yuav tag li ntawd mus. Tab sis cov phooj ywg, yus mas ruam tshaj plaws li os. Twb tsis paub hais tias lawv twb rov qab tuav tswv yim yuav ua phem rau yus. Yog li ntawd thaum wb tuaj txog pem Phaj Nab Nib Khon, tsis muaj niam pog thiab txiv yawg lawm los kuv tus txiv ua phem phem rau kuv, nws yeej mus tham tham hluas nkauj, mus lawm tas li, mus yeej tsis rov qab los tsev li. Yus pw yus ib leeg ntuj teb tag hmo, lub kua muag mas nrog zig rau saum lub hauv ncoo. Ua mus ua tuaj, muaj ib hnub niam pog lawv kaw ib daim kab xev tuaj rau kuv tus txiv. Tej zaum lawv xav hais tias kuv yuav tsis hnov thiab, tab sis kuv tus txiv tsis nyob lawm ces kuv nrhiav tau daim kab xev. Kuv tseem xav hais tias, ob, daim no yog dab tsi ne? No kuv thiaj li muab coj los rau hauv lub thev los mloog. Hauv daim kab xev ces niam pog thiab txiv yawg nkawd hais rau kuv tus txiv hais tias, twb ntxias tau niag poj dab tuaj txog pem koj lawm, ces ab tsij tuav tswv yim khiav rov qab los cia nws nyob nws. Tam sim no ces tej zaum tsis muaj txim dab tsi lawm. Thaum kuv hnov lawv tej lus no, kuv mas tu siab kawg nkaus li os, xav hais tias tuaj deb lawm tej zaum kuv tus txiv yuav xyaum ua ib tug neeg los hlub kuv, yuav pauv siab ntsws. Tab sis txog thaum kawg yus tseem paub hais tias lawv cov niam tub txiv tub twb tuav tswv yim yuav muab yus tso pov tseg. Yog li ntawd kuv quaj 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 kawg, tab sis hnub ntawd nws txawv dua txhua hnub os cov phooj ywg. Kuv quaj quaj tag ces ib pliag xyov ua cas tej zaum muaj lub ntuj pom yus txoj kev tu siab thiab txoj kev nyuaj siab thiab txoj kev raug luag tej muab tsim txom. Yog li ntawd kuv quaj tag ib pliag ces kuv cia li so kuv lub kua muag, zoo nkaus li kuv cia li ua tau lub siab tawv zog lawm. Kuv hais rau kuv tus kheej hais tias, tseem hais tias nws yuav mus thiab nyob los kuv yeej yuav mus rau teb chaws Amelikas kom mus cuag tau kuv niam thiab kuv txiv. Kuv yuav tsum ua lub siab tawv qhawv, tsis xob niaj hnub zaum quaj lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li sawv los ua hmo. Txij hnub ntawd mus ces kuv lub siab tawv zuj zus tawv zuj zus. Nws pom hais tias kuv tsis niaj hnub zaum quaj, nws mus los kuv tsis nug nws ib los, nws rov qab los los kuv tsis hais ib los. Hauv kuv lub siab kuv yeej tsis muaj txoj kev cia siab lawm. Kuv yeej xav hais tias tej zaum muaj ib hnub twg nws yuav khiav rov qab. Thaum ntawd ces kuv cia li xav txog lub hom phiaj uas yuav ua li cas es kuv thiaj li khwv tau noj tau haus ua ntej kuv yuav tuaj rau teb chaws Amelikas. Ua cas nws kuj ho tsis rov thiab, nws cia li nyob nyob ces thaum wb tawm npe lub 4 hlis ntuj 1989 ntawd, wb thiaj li tuaj rau teb chaws Amelikas, nws cia li nrog kuv tuaj lawm thiab. Kuv kuj xav hais tias txawv kawg xyov ua cas nws xav nws li cas, tab sis kuv tu tu siab lawm ces kuv yeej tsis nug ib los li. Tom qab wb tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, wb kuj txom txom nyem kawg nkaus li thiab, rau qhov hais tias ib lo lus Amelikas los yus tsis paub hais, ib tug ntaub ib tug ntawv los yus kuj tsis paub. ib txoj hauj lwm los yus tsis paub mus nrhiav nrog luag tej ua. Yog li ntawd tsis muaj lus fais tsav thiab, mas wb ob niam txiv niaj hnub tuaj ko taw tshav ntuj kub kub mus kawm ntawv. Kawm kawm ntawv tag ces rov qab los tsev. Vas xaum vas thiv ces wb niaj hnub raws Hmoob mus ua zog. Mus ua zog de txiv pos, de taum, de txiv lws, ua zog txhua txhua yam li os. Yog tsuas muaj zog ua xwb ces yeej mus ua tau pes tsawg dua los coj muab los khaws cia. Thaum ntawd mas txom txom nyem kawg li, niaj hnub mus khaws cov khaub ncaws yog 25 xees, 50 xees pem tej niag tshawj qub los hnav. Nyob nyob li ntawd tseem txom nyem npaum li cas los txhua txhua lub hlis kuv tus txiv wb yeej xa 50 dua, 50 dua mus rau niam pog thiab txiv yawg lawv. Kuv yeej tsis lam cem kuv tus txiv hais tias tsis pub xa nyiaj mus rau niam pog thiab txiv yawg nkawd. Txwm zias txhua txhua lub hli kom yuav tsum xa tau nyiaj mus rau niam pog thiab txiv yawg nkawd. Yog li ntawd ib ntus tom qab ces kuv tus txiv nws thiaj li pom tau hais tias tej zaum kuv kuj tsis yog ib tug neeg siab phem thiab, kuv yog ib tug neeg uas xav los ua lub neej, xav ua lub neej tiag tiag, xav khwv kom tau noj tau haus, seb lub neej puas yuav nce tes. Yog li ntawd wb khwv khwv sib pab sib pab, cov phooj ywg, rov qab muab xav txog lub sij hawm ntawd mas yus tseem hluas hluas kawg nkaus li os. Hluas hluas ob niam txiv niaj hnub niaj hnub mus ua zog ua ke, niaj hnub mus kawm ntawv ua ke, lam sib pab sib pab nyob nyob los rau tom qab no 1991, ces wb thiaj li muaj wb thawj thawj tus me nyuam, yog ib tug me nyuam ntxhais. Thaum lub sij hawm ntawd kuv kuj zoo zoo siab kawg, kuv kuj xav hais tias ntshe tej me kev uas niam pog thiab txiv yawg lawv niaj hnub ntxias dag kuv tus txiv tag li ntawd lawm, thiab yuav tsis muaj ntxiv lawm. Tab sis kuv kuj xav yuam kev loj kawg nkaus li os. Thaum luag tej tsis nyiam yus, luag ntxub yus lawm ces tseem yuav hla lub ntuj twg los luag yeej yuav ntxias kom tau luag tus tub. Muaj ib hnub niam pog lawv tseem sau tau ib daim ntawv tuaj hais rau kuv tus txiv hais tias tus me nyuam yog ib tug me nyuam ntxhais xwb, kom kuv tus txiv av tsij mus yuav niam yau. Thaum kuv pom tag li ntawd mas kuv chim kawg nkaus li thiab kuv kuj tu siab kawg nkaus li. Tab sis lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv nws kuj hloov siab hloov ntsws los npuag kuv lawm thiab. Nws thiaj hais rau kuv hais tias tej lus niam lawv hais ntawd kom kuv tsis txhob muab xav ntau ntau. Wb tsij rau rau siab khwv rau wb lub neej xwb. Lawv nyob lawv ib sab ntuj, nws yeej tsis muaj lub siab xav hais tias nws yuav ua phem rau kuv lawm. Nws pom dej dag nws siab nqig lawm. Wb nyob nyob li ntawd los tom qab uas kuv tus me nyuam muaj 1 xyoos ces kuv txawm cia li pib mob. Kuv mob mob kawg nkaus li, tsis paub hais tias xyov nws mob nws dab tsi, mus kuaj ho maum los kuaj tsis tau li. Yog li ntawd muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv uas yug kuv tuaj saib kuv tus txiv wb, ces nkawd thiaj li mus thov tau ib tug niam neeb tuaj ua neeb saib kuv. Thaum tus niam neeb ua neeb tag nws nqis los, nws thiaj li qhia rau peb hais tias kuv ces tsis mob dab tsi, tsuas yog mob neeb xwb. Txij hnub ntawd mus ces kuv thiaj li sawm kuv hauv neeb. Kuv niam thiab kuv txiv uas yug kuv peb tsev neeg yeej muaj keeb kwm ua neeb. Kuv pog thiab kuv yawg, pog Koob thiab yawg Koob, tau ntau tiam los lawm yeej txawj neeb. Kuv txiv yug kuv los nws kuj yog ib tug neeb laus thiab. Kuv txiv nws ua neeb xob, nws ntaus hauv phuam liab. Peb tsev neeg yeej muaj keeb kwm li ntawd los ib tiam dhau ib tiam. Yog li ntawd thaum kuv sawv neeb los kuv kuj tau ib ce neeb ntawm kuv txiv uas yog neeb xob ntoo hauv phuam liab. Tsis tas li ntawd los kuv kuj muaj ib ce yog neeb saub. Txij thaum kuv pib ua neeb tuaj ces kuv tus txiv wb lub neej thiaj li nce tes. Wb khwv dab tsi los wb khwv tau, xav yuav dab tsi los kuj muaj nyiaj nrog luag tej yuav lawm thiab. Ua ua los tom qab no wb los muaj peb tug ntxhais ib tug tub. Nyob nyob li ntawd los tom qab no, txog xyoo 2004 thaum Amelikas rov qab mus qhib kev rau peb cov Hmoob nyob tim qhov tsua, ces niam pog thiab txiv yawg lawv kuj xam phaj kuj tuaj rau teb chaws Amelikas no lawm thiab. Thaum lawv tuaj txog, kuv tus txiv wb yog tus sponsor lawv, wb yeej pab lawv txhua yam txhua tsav li. Tab sis li kuv hais os cov phooj ywg, Txawm zoo li ntawd los muaj tej qee lub sij hawm kuv tseem hnov lawv hais tau tej lus uas ua rau kuv tu siab kawg nkaus li thiab. Muaj ib zaug peb ua noj, kuv hnov niam pog thiab txiv yawg nkawd hais rau cov kwv tij hais tias nkawd tsis muaj ib tug tub ib tug nyab uas muaj lub npe li kuv thiab kuv tus txiv wb. Cov phooj ywg, yus twb los laus yus tag lawm, tab sis yus hnov luag tej hais li ntawd, yus cheem tsis tau yus lub kua muag, yus tseem tu tu siab kawg nkaus li thiab os. Tab sis ua li kuv hais, nyias laus nyias lawm tag lawm ces yus ua ib siab muab tej niag lus phem tej niag lus tsis zoo pov tseg, tsis muab khaws rau hauv yus lub siab xwb os. Lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv thiab kuv wb kuj muaj hnub nyoog kuj laus tag lawm, me nyuam los kuj muaj puv vaj puv tsev, yus tswv yim muaj txaus lawm. Tseem leej twg yuav hais li cas los yus rau siab ntso los khwv rau yus lub neej xwb, ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb lawm thiab. Nyob nyob tom qab no ces kuv niam, kuv txiv, niam pog thiab txiv yawg, lawv twb dua toj tag lawm os cov phooj ywg. Lawv nyias mus nyias tag lawm, lawv tso lub ntiaj teb no tseg, tshuav peb tej me tub me nyuam nyob lawm xwb. Txoj kev tu siab yus yeej tsis hnov qab, khawv khawv rau hauv yus lub siab los tau ntau xyoo no lawm. Xav hais tias tej laus lawv twb mus lawv tag lawm, ces muab kuv zaj neej neeg no coj los tham, tham kom lub siab nqig, tham kom txoj kev tu siab txoj kev lwj siab uas yus ib txwm muab khaws rau hauv yus lub siab los tau ntev niaj ntau xyoo no kom nws ploj nraug huab nraug cua mus, es kom yus tsis txhob khaws txoj niag kev tu siab no mus ntxiv lawm os mog. Kuv xav muab tham kom kuv tej me tub me nyuam lawv ho tau nrog kuv hnov thiab nrog kuv mloog tau hais tias kuv lub neej thaum hluas zoo li cas los txog rau thaum laus no. Lam muab tham ua keeb kwm rau tej me tub me nyuam thiab tej xeeb ntxwv tau mloog lawm xwb os. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, ua tsaug uas nej nrog kuv mloog tus viv ncaus no zaj neej neeg thaum pib los txog thaum xaus thiab. Nws zaj neej neeg hais txog yus yog ib tug nkauj Hmoob Dawb mus yuav tau ib tsev neeg Hmoob Ntsuab uas luag tsis nyiam yus, kuj los xaus li no lawm. Tab sis kuv xav qhia rau nej hais tias nws tseem yuav muaj ib zaj tuaj ntxiv rau kuv hais txog nws txoj kev ua neeb ua yaig. Ua ib tug niam neeb no, nws kuj mus pom ntau tsav ntau yam txaus ntshai npaum li cas nws yuav muab tuaj rau kuv piav rau nej mloog thiab. Tus viv ncaus no mas kuv xav qhia rau nej hais tias xyoo 1995 mus rau li xyoo 2008 2009 ntawd, nws mas neeg coob coob kuj paub txog nws kawg nkaus li os cov phooj ywg. Nws kuj dhau los ua ib tug niam neeb muaj peev xwm saib leej heev kawg nkaus li. Nws yog cov neeb qub, cov neeb xob thiab neeb puag saub. Nws kuj tsis yog cov neeb tshiab tam sim no, ces lub sij hawm ntawd mas neeg mus saib nws coob coob kawg nkaus li. Kuv tsis hais npe tab sis kuv hais li no ces tej zaum ib txhia yeej paub hais tias nws yog leej twg lawm. Kuv yuav muab nws cov neej neeg dab neeg uas nws ua neeb ntawd yuav los tham rau peb sawv daws mloog sai sai tom ntej no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog. Ua tsaug, peb mam li sib ntsib dua mog.